Udah dah. Tabuhan di stop, gua mau ngormatin abang gua yang baru kelihatan. Gua mau baru ini berantem panas dingin. Badan gak kurang sehat, lu berempatin lah. Sialan. Udah. Udah lama gua baru ini lagi. Sedikit lagi mati lu, mati lu. Besok habis sholat subuh ada assalamualaikum, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mana udah? Nih mati lu, mati lu. Udah. Dut. Golok lu udah jatuh. Kenapa lu nggak mau kabur di hadapan gua? Gua belum dapet udang. Udang dibubuk satu berapa? 1 ton. 1 ton. Itu yang dipitu-pitu. Kalau nyari kerak dia mah gampang. Minta udang di jagaan gua di ternak daerah Pakis Cabang Bungin, minta 1 ton. Yang ada beritanya, berita tuh dalam bubuk. Sudah berapa kali gua bilang sama lu lagi banyak 1 ton. Karena lu orang jahat, 1 biji pun nggak gua berikan. Tetap gua mau ngotot. Mau dapet, mau nggak, gua harus dapet. Apalagi gua seorang keamanan. Mau baik, udang kagak dapet, tenggorokan lu pada putus lu. Golok lu udah jatuh. Kalau masalah berantem mah sama si Kadut, mana tuan rumah? Tapi gua belum subuh. Bapak RW Olit ada? Lu ngapain lu nyariin tuan rumah? Bapak RW Olit? Ada. Haji Rolim ada, Haji Rolim. Ada. Mana dia? Oh, lagi ngiris. Mana Bang Dani? Bang Dani! Donai, Bang Donai. Bang Donai. Harus. Si Kadut macam-macam sama saya. Pelitnya ada sepuluh. Bu, udang punya bosnya aja. Dut, gua mau berantem dan lagi baru di atas. Di empang, gua layani. Dan lagi baru 1 hari 2 hari, 1 minggu. Kalau kata tuan rumah, Bang Subo berantem masih Kadut 1 minggu. Apa? Mau? Kenapa? Berantem lu kuat 1 minggu, tapi tuan rumah bayarnya cengklek. Kuat. Kok? Hah? Apa? Jangan lagi 1 minggu. Hah? Malam ini gua rasanya mau bilangin. Oke. 1 minggu gua layanin, namanya orang berantem ada kalah ada menang, ada mati ada hidup. Seandainya tuan rumah kalau saya mati berantem sama si Kadut di sini, motor saya 3 bulan lagi setorin ya. Wes, nggak bisa. Kenapa? Lu yang makan, gua yang bayar. Ini anak dari zaman kita aja motor nggak impas-impas nih. Saya udah. Ayo. Gua masih kuat mau biarpun meriang-meriangin begini juga. Mana gua ngelain kawan gua, yang penting yang gua hadapin di depan gua. Weh. Nih, demen nih gua kalau pukulan kenceng-kenceng demen nih. Nih. Ayo. Weh. Kencengin, Dut, kencengin. Dia soalnya tadi udah dibagi, Dut, kencengin. Dia mau udah dibagi, Dut, kencengin, Dut. Ya, lu nyariin tuan rumah dulu. Ada. No lagi nimbangin bodongan. Nanya Haji Rohim lu. Udah amat, mau di E, mau di oke. Mulu lu udah 30.000 gak? Udah, dia mau dari pagi. Pukulan gua kecil bukan sembarang kecil. Jatuh di laut, laut kering. Iya. Ya kata gua. Keringnya mau tsunami. Ya udah terus antemin Dut, apa kata dia, dia malah Jatuh di gunung, gunung hancur. Longsor di Cianjur. Betul. Gara-gara pukulan lu. Ayo. Ya penonton nggak ngatep gitu. Jadi pukulan lu nggak beres nih. Gua urusin. Oh. Gua mah demen, gua mah nih begini, gua mah gendong tangan aja kayak punya tuyul. Demen gua mah. Allahumma sholli wa sallim ala. Iya, gua selawatin, mendingan kuat ngadunya. Sayyidina wa Maulana Muhammad. Enak ya jadi pimpinan sama gua selawat. Bang, sini bang. Ini lama-lama berantem tambah. Kapiran makan tape bibir doer, capek-capek gak kagak ada yang nyawer. Iya, udah. Biji beton dari pecah kulit yang nonton pelit. Buat digoreng, mau udang buat digoreng. Biasanya orang Jatiwaru lebih loyal. Biasanya. Ini pimpinan mana ya, Bene? Kalau pengen loyal entar tahun 2024 manggung di sini. Bagaimana? Oli kemana sih ya, Pak RW ya? Nggak sih lu? Masih enggak? Ya gua mah kamarnya berani dong. Gua mau nanyain duit di saweran. Gua mah bingung sih tadi nanyain tuan rumah, ini nanyain RW. Emang lu bikin kakak lu? Udang. Tujuannya nyari udang, gua mau nanya. Bagi. Ayo. Apa? Mau bagi? Nah. Masih berani sama gua lu? Ya gua mau di mana mau nyambung gua? Nah, jadi dong. Ayo. Nih. Lu gua tuh. Menang, Silakan. menang. Ayo. Hei. Gue. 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 Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Kalau masih ada tenaga mah kencengin lah. Nih, nih, ke Tanah Abang beli teko. Alhamdulillah no abang-abang beririk ngantongin rokok. Mata gua mah awas, mata gua mah. Emang. Emang Lu mau ngerokok? dia mau duduk. Jarum jangan isep. Ngapain jangan bisa? Jangan musuh. Sial gua neng. Udah lah. Gua neng urusan aja susumu. Ajian macan gibrik datanglah. Bangkitlah. Bangkitlah wahai manusia yang kegelapan, mana kopi? Mana rokok? Mana? Aku lapar manusia dari kebun buaya kehujanan. Nih, sini lu. Anak buah lu udah pada gua pedem-pedemin di rumput. Tinggal lu seorang pimpinan. Niat tujuan lu batalin untuk mengeduk ini udang di ternak. Gua mah, Silakan. gua mah kalau berantem gua mah gua lawan kedongdot, gua mah. Gua lawan enjok-enjok aja. Kata juragan gua, Bang Sumo ternak saya jagain. Apabila ternak saya dijagain, entah Bang Sumo saya kasih waktu istirahat 12 pulang kata dia. Payah lu mau. Nih kalau gua jadi keamanan pilih satu antara Kalau saya suruh ngamanin udang yang ada di dalam air, saya nggak mau juragan. Terus? Kalau saya kepengennya anak juragan sekolah, saya yang ngawal yang cewek. Gua mah nggak perlu cewek mah. Oh. Yang penting gua dikasih waktu sama juragan. Karena juragan gua jam 2 setengah 2 mau bawa mobil. Jadi gua harus terpaksa ikuti juragan gua. Oh gitu. Udah pulang, pulang. Ini berarti lu juragan sama centeng paketan nih. Paketan. Oh, siapa? Ini gua ambil. Apaan lu, Mo? Jangan Dut, Dut, jangan Dut, bangku mahal sekarang. Juragan gua kasih waktu kalau kapan ini empang aman, gua suruh ngawal juragan gua, dia mau bawa mobil tengah 2. Ini mau juragan yang ini tengah dua di atas ya. Sini lu. Gua harus tepat tengah 2 datang ke sono. Gua sebetulnya tadinya ganas ke lu. Ayo, apa? Berhubung lu berbicara model begitu, juragan lu mau keluar mau ngambil salon, berarti lu juga mau ikut pulang. Pulang. Ngawal gua punya majikan. Ngawal gua tahu lu nggak minta komisi. Pulang lu, siapa pulang? Lu, ya ntar. Kalau lu udah mundur baru gua pulang. Atuh gua orang dapet skenario-nya sampai pagi. Gua nggak bisa. Saudara udah Pulang. Saudara udah tanya. Siapa? Jam 1 gua harus pulang. Pulang. Iya. Berarti lu bukan pulang ke rumah lu. Iya. Kuburan lu hari ini. Siapa bilang? Gua yang Kalau lu bilang. bisa. Oh,